Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa khataman nabiyyin wa rahmatillahi lil alamin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, kita memuji, bersyukur kepada Allah atas rahmat dan hidayah, karunia yang telah diberikan kepada kita pada pagi ini. Hidayah yang telah diberikan oleh Allah kepada kita pada hari malam ini adalah disebut dengan hidayatu bima'unatin. Karena hidayah itu ada dua. Allah memberikan hidayah kepada manusia dua. Pertama disebut dengan hidayatu dilalatin, yang kedua disebut dengan hidayatu bima'unatin. Hidayah dilalah adalah hidayatu allati a'tahallahu li jami'i khalqihi fil wujud. Hidayah dilalah adalah hidayah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala li jami'i khalqihi minal wujud. Semua manok na hidayah, kaméng na hidayah, aneuk batée na hidayah, mandum jok hidayah. Punya fungsi mandum. Jadi iték pih jih na hidayah. Iték hana payah yue watée teupot, yue éh bak binéh jalan, hai tem jih iwoe rumoh. Hidayatu dilalatin. Nyoe geukheun hidayah dilalah. Yang kedua, manok watée keuneuk toh boh hana payah peugah bak jih nyoe dua uroe teuk kah keuneuk keumarom jak hai dokto, hana. Nyoe geukheun hidayatu dilalah. Minallah a'tahu li jami'i khalqihi. Jok bak makhluk mandum. Yang kedua adalah hidayatu bima'unatin. Hidayah ma'unah nyoe adalah hidayah yang geujok lé Allah lima ikhtassallahu bihi. Geujok lé Allah kepada manusia yang dia itu ada usaha. Na usaha. Meunyoe thon nyoe meutuji, thon likot jareueng jak tuboh. Thon nyoe ka rajin. Pakon ada usaha. Beu-e beudôh beungoh, na ureuëng teuh beudôh beungoh-beungoh beu-e jih. Hak sakét badan, gulé keunoe, gulé keudeh, peugah bak ureuëng inong. Hai, untuk tapeugah, tapeugoe lôn siat. Ikheun bak ureuëng inong, yue, pakon lôn keuneuk jak jamaah. Nyoe keuh usaha. Usaha sidroe-droe ureuëng, kiban cara uroe jih hana, nyoe beuna. Dipeugah bak ureuëng inong, dipeugah bak aneuk. Aneuk ka peugoe ayah enteuk, atau peugah ureuëng neupeugoe, jak beuteumé jamaah. Nyoe usaha manusia, ahli riyadhah, nyoe geukheun hidayatu bima'unatin. Na ureuëng ka tuha, karab woe keudeh bak Allah Subhanahu wa Taala, hana cit perubahan. Maka geukheun lam saboh hadis, "Farahimallahu imra'atan aiqadhat ainaha zaujaha." Allah geubri rahmat bak sidroe ureuëng inong. Ureuëng inong geujok rahmat lé Allah pakon? Watée tuboh nyoe po padub, po lipeu. Ipeugoe teubiet lakoe jih, beudôh, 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 seumayang, beudôh. Nyoe rahmat pada ureuëng inong. Pakon? Karena ka lheueh peusan nyoe beudôh. Ha, na ureuëng agam, watée ipeugoe lé ureuëng inong beungéh. Itampa ureuëng inong, macam dua peulaku. Hoi, ipoh, nyang ba akai. Nyan hana meuteumé hidayah ureuëng nyan. Ha, hana geujok hidayah ma'unah lé Allah Subhanahu wa Taala. Beungéh keu aneuk, nyoe ipeugoe lé aneuk, beungéh keu aneuk. Ipeugoe blah noe, ibalek blah deh, ipeugoe blah deh, ibalek blah noe. Plek teubiet mata uroe. Seumayang hana meuteumé lé. Payah qadha sabe-sabe. Ha, nyoe hana geujok lé Allah bak ureuëng nyan hidayah bima'unah. Maka, alhamdulillah, geutanyoe bak malam nyoe, bak beungoh nyoe, geujok lé Allah adalah hidayah Bima'unatin, dengan izin Allah Subhanahu wa Taala. Jamaah subuh yang dirahmati Allah. Pada keuseumpatan nyoe, sebagaimana geutelepon lôn lé Pak Imam baroe, nyoe neujak keudeh that beungoh bak meuseujid lôn gét, insya Allah. Jadi lôn jak peue lôn peugah lé Pak Imam. Hom teurah bak droe peue neupeugah. Lôn berencana untuk menyampaikan bak beungoh nyoe, bak kesempatan watée nyang bolok bibé meuteumé, tentang asraru makna Al-Fatihah. Rahasia makna surat Al-Fatihah. Jadi surat Fatihah nyoe nyang ka lheueh neubaca, meunyoe droe na 50 thon umu, takoh 15, berarti 35 thon neubaca lam seumayang hana piôh-piôh. Ka neuteupeue makna Fatihah nyan? Peue makna? Kan phom, ka lheueh kubeuet roh nyang geupeugah Teungku. Peue makna Bismillahirrahmanirrahim? Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jeuet lôn nyan. Kemudian, Alhamdulillahirabbil alamin, segala puja bagi Allah yang memiliki sekalian alam nyoe. Nyoe ka lheueh lôn hafai mandum. Nyan peue na hafai? Nyoe peue na hafai arti jih? Rahasia nyang teukandong lam nyan neuteupeue. Nyang keu nyan meunoe. Nyan geukheun arti, arti Fatihah. Arti bismillah, arti. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Al-Quran dimulai dengan surat Al-Fatihah. Fatihah nyoe adalah geuboh nan Fatihah, pakon geuboh nan Fatihah? Karena nyoe phon. Fatihah asal kata jih fataha, yaftahu, fathan, futuhan. Fatihun ada arti menang, ada arti merdeka, macam. Yang arti Fatihah adalah pembuka, karena bak phon. Karena geupeuduek bak phon, geuboh lah Fatihah, Al-Fatihah, pembuka kitab. Disebut dengan Ummul Kitab. Ummul Kitab nyoe induk, induk daripada kitab. Geukheun lé Saidina Ali radhiyallahu anhu, seandainya manusia nyoe iteupeue, ipaham peue nyang na dalam Fatihah nyoe, lakafa, hana payah lé Allah Subhanahu wa Taala geupeutreun Quran nyoe. Ka sép tujoh boh ayat nyoe, padub boh, lapan, tujoh boh. Ka jeuet na mantong. Geukheun lé Saidina Ali, meunyoe iteupeue makna mandum nyoe, ka jeuet na. Hana payah lé. Nyoe rahasia daripada Al-Fatihah nyoe. Ma peue droen ustaz ka ben teupeue, hana ubé teupeue lôn. Kiban cit lôn kupeugah bebe na teupeue lôn. Karena hana geujok rahasia Quran nyoe geupiléh lé Allah. Bak sidroe-droe ureuëng, faqad, kalau awai ilée geujok bak soe? Bak Al-Imam Muhammad Ja'far As-Sadiq. Nyan bék neukheun keu lôn Syiah watée kheun Imam Ja'far Sadiq. Lôn keu ureuëng Syiah. Imam Ja'far Sadiq nyoe keuturonan Nabi. Cucoe Nabi. Faqad a'tahullahu min kunuzil Quran. Geujok rahasia Al-Quran bak Ja'far As-Sadiq, bak keuturonan Nabi. Dan geupiléh lé Allah toto nyang geujok. Nyoe ureuëng-ureuëng geupiléh. Ma tanyoe, kadang tanyoe bebe mampu. Tamurno. Maka oleh sebab itu, Fatihah nyoe adalah ummul kitab. Dan dalam Fatihah ada sebahagian orang nyang kheun Bismillah nyoe ayat Fatihah, Fatihah nyoe mulai Alhamdulillah rabbil alamin, Bismillah nyan kon surat Al-Fatihah. Nyoe hana peureulée meudakwah nyoe. Nyoe tameudakwah rugoe, rugoe lam donya. Syedara putôh, kone hana peugah haba lé, kupi-kupi hai bayi lé geutanyoe. Kana masalah bismillah bunoe. Jadi hana peureulée meudakwah nyan. Pakon? Karena bismillah nyoe ada juga disebut di surat lain. Bak surat Sulaiman. Jadi ulama ada dua pendapat. Ada yang mengatakan dia bagian dari Fatihah, ada yang mengatakan dia itu bukan bagian daripada Fatihah. Jadi nyan mandua beutôi, karena ada alasan masing-masing. Mandua beutôi. Maka oleh sebab nyan hana peureulée tameudakwah. Lagée ureuëng meudakwah bak kunut tuboh. Na ureuëng dakwah, hana kunut, hana kunut. Oleh tamah dakwah lom. Peue dakwah lom? Dakwah watée geukheun lé Teungku Imum. Allahumma adfa' 'annal ghala'a wal waba'a wal bala'a. Mapeue dakwah? Na dakwah lom na. Ijak bak lôn jak tanyong, "Kiban Ustaz, peue?" Kalon ureuëng watée kheun doa nyan, ilungkop jaroe lagée nyoe. Oh, lagée nyoe iboh jaroe. Kiban na? Ma meunurot droe kiban ulée? Pakai lungkop jaroe, "Allahumma adfa' 'annal ghala'a wal waba'a wal fahsya'a." Meunurot droe kiban? Inoe hana udong keu watée nyang bak droe. Meunurot droe kiban teuh bak lôn? Tapi lôn hana salah gob. Teuk bék tasalah jaweueb droe, teuk salah jaweueb lôn han trok rumoh lé kuwoe, abéh nyawöng na bak rot. Lôn na peundapat droe. Peue peundapat droe, Ustaz? Peundapat lôn, ha, jih kana hana peusalah gob keudroe lôn, buet keudroe. Geukheun lé Nabi, "Ud'ullah bikuffi aidikum." Meudoalah kamu kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan peue kamoe doa? Bikuffi, deungon tangan nyoe, kuf keunoe. Oh, nyoe. Oh, nyoe doa. Aidikum. Deungon tangan lagée nyoe. Ha. Maka jih lôn kuteupeu peugah bak jamaah nyoe, lôn kuteupeu droe jak tanyong nyang bak lôn. Maka kana lôn hana balek lagée nyoe kan? Kana awak droe balek, lôn hana balek kan? Oh, keu kana droe, lôn hana balek jaroe. Lôn hana balek kana lôn baca hadis nyan. Awak droe neubaca hadis, neubaca hadis balek, maka droe neubalek. Bandua beutôi dia peugah. Jadi bék dawa-dawa. Oh, ka beutôi, Ustaz. Ha. Kana bikuffi aidikum, deungon tangan gini. Mana lagée nyoe pakon? Na lagée nyoe na cit hadis. Pakiban hadis jih? Sesungguhnya sahabat melihat pada salat istikharah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa istikharah, berdoa dengan tangan begini. Isyarah lé ureuëng laén bahwa ketika dikalon dengan tangan begini, dia melihat dari samping. Aci kalon meunyoe beungieng jaroe, jikalon idéh, meulungkop deuh jih. Lambong bak istikharah, solat istikharah beuet jaroe Nabi nyoe. Nyata kalon idéh, jih meulungkop lagée nyoe. Ha, perselisihan teupeugah na peureulée. Ha, maka, bukan lôn, nyoe mandua beutôi. Mampu peugah nyan dong, meunyoe meuseu keuneuk puta, karena doa nyoe makna, doa nyoe bermakna dia. Mengikuti makna, "Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin." Jadilah kami orang yang bersih, bertaubat, dan watée neukheun jangan jadikan, neubalek eunteuk. Jadi, hai neuputa jaroe nyoe lheueh seumayang pula-pula lagée nyoe sabe. Karena doa ni baca lé imum nyan, "Berikan kepada kami, jangan berikan, berikan dan jangan jauhkan." Nyan harôh lagée nyoe sabe eunteuk. Ha, lagée nyoe. Ha, jadi, kiban cit, terserah. Ha, pilih mana yang yakin dan mandua beutôi. Ha, jadi, berdoalah bikuffi aidikum, dengan doa terbuka tangan seperti ini. Maka oleh sebab itu, kalau ada yang mengatakan begini, ada yang begitu, hana peureulée. Jadi hana peureulée tapermasalahkan, tapeubuet ju lagée engka tapeubuet tanyoe. Droeneuh teupeue lagée nyan, peubuet ju lagée nyan, lôn teupeue lagée nyan, peubuet ju lagée nyan. Kenapa? Kenapa? Karena nyan kon hal yang penting. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ketika Al-Quran, Al-Fatihah nyoe dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Peue makna bismillah nyan? Meunyoe ureuëng kheun jameun, Teungku neubi doa saboh, han keumah nyoe teungoh corona, peunteng tadoa. Kalon droen malém that lé tadoa droen. Takalon ureuëng keuramat ureuëng nyan na doa, peue doa geubaca? Hana doa leubeh raya daripada doa bismillah lam donya nyoe. Hana dun raya doa, hana doa. Doa nyang paleng raya, rahasia doa adalah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Watée neubeudôh rumoh, neujak keunoe meuseujid, beudôh bismillahirrahmanirrahim. Hana corona-corona. Ha, kiban cara? Peue makna? Ha, bak makna nyan keuh bék salah. Peue makna bismillah nyoe? Bismillah teutuléh lam Quran na dua macam. Teutuléh bak surat Al-Fatihah, bi meusambong, sin jih meusambong, meusambong habéh keudeh. Bismil lagée nyoe. Teutuléh bak Surat Iqra, Iqra. Bi panyang, ismi pisah. Makna jih kiban, Ustaz? Makna jih hana beda nyan. Makna deungon nama Allah mandua. Bismillahirrahmanirrahim, deungon nama Allah yang Maha Pengasih lagi yang Maha Penyayang. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu. Mandum. Pi pakon beda-beda. Maka ketika Bismillahirrahmanirrahim hana geupeupisah alif, alif nyan hana geupeupisah ngon mim, meusambong laju Bismillahirrahmanirrahim, maknanya adalah menyertai, musahabah, ilsaq. Musahabah artinya menyertai Allah dalam segala aktivitas lôn jak, lôn éh, lôn keureuja, nyoe adalah dengan nama Allah mandum. Bismillah maknanya bismillahil wujud. Bak kayèe nyan hana, nyoe hana Allah. Al-wujud fil kaun bi bismillahirrahmanirrahim. Al-wujud. Lat batat kayèe batèe mandum bi ismi Allah al-wujud. Na mandum deungon keuheundak Allah. Maka meuteujih ya keu rimueng, na rimueng, rimueng raya tu. Tajo teuh nyoe rimueng. Bismillahirrahmanirrahim. Peue makna? Ka soe peugöt rimueng, ka Allah jipeugöt. Ha, berarti droe hana kuasa. Karena droe keuh na rimueng, karena memang karena Allah. Bismillahil wujud, dengan nama Allah. Karena bi itu adalah maknanya musahabatun, menyertai Allah, bahwa Dia itu Allah berada bersama geutanyoe. Maka setiap perbuatan yang dilakukan hana menyertai bismillah, fahuwa abtar, kheun Nabi. Nyoe cela, teucela buet nyan, nyoe hana teusertai bismillah dalam segala kegiatan. Maka bismillah adalah dengan nama, artinya menyertai Allah dalam segala aktivitas, menyatu nyan bak tapeubuet nyan, nyan na Allah inan. Nyan makna bi. Maka dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika meumakai bi laén makna, geupakèk lam laén makna cit. Pakèk lam laén makna, bi laén makna. Geukheun lam Quran, "Walamma qada Zaidun watra." Setelah si Zaid selesai urusan dengan istrinya. Zaid na urusan ngon si, masalah cerai, keunoe nyoe ka lheueh meucerai, ka beureh mandum, ka kawén laén. Geukheun lom, "Wa jawwaznahum bi hurin ainin." Dan kami kawinkan mereka, mereka itu orang-orang yang baik, kami kawinkan mereka, "Wa jawwaznahum bi," ha, ba cit, "bi hurin ainin," dengan bidadari, dengan. Pertanyaan jinoe, pakon pat keu aked watèe geupeunikah ureueng kon deungon geukheun untuk? Soe yue? Ha, lôn peunikah Fatimah aneuk lôn keu gata. Keu nyan lam arti jih. Kon deungon. Kon deungon geukheun keu droeneuh, lôn peunikah aneuk lôn Muhammad, saudara Muhammad, saya nikahkan anak saya si Fatimah. Ha. Keu gata. Nyan lam arti, kon bi. Untuk gata, nyan lam arti jih, kon bi. Iban cit, deungon gata. Ba arti. Pakon Allah geukheun lam Quran, "Wa jawwaznahu." Jawwaza nyan arti jih meunikah. Ha, peudeh jak bak teungku mandum tanyong, meusaboh Aceh nyoe jak. Peue arti jawwaza? Jawwaza pasang arti, pasang arti nikah. Kami kawinkan dia itu bihurin ain, dengan bidadari. Maka watèe peunikah, maka lôn dakwa jih, dakwa ngon keu aked, watèe peunikah adék lôn. Han tem, han kheun, han kheun. Ubah pakon? Ha, ku hei keunoe saksi-saksi, kupeurunoe saksi lé, nyoe teuh bèk peugah nata. Hai wak ulang-ulang lôn. Droen lagèe droen ka jeuet lagèe droen hana ikot. Lôn pakon? Wa zawwaznahum bihurin ainin. Kami kawinkan mereka itu dengan, bukan untuk. Kalau untuk, maknanya lam. Seandainya boleh diungkapkan untuk, maka harus lam Quran tu, "Wa zawwaznahum li hurin ainin." Nyoe untuk. Karena makna lam adalah, lam maknanya lit tamalluki, untuk tamalluk. Tamalluk nyan beumakna, makna tamalluk adalah untuk milék. Geulée Pak Imam, Ustaz, geulée, "Hadza laka." Ha, lam. Nyoe cok keu droen. Oh, keu lôn gét. Nyoe ta lôn berarti milék. Ha. "Hadza laka," nyoe ta lôn, keu lôn. Karena lôn ka miliki, ka milék nyoe. Geukheun lé bapak, "Ustaz, neujok keu lôn ié nyan." Jeuet, neucok keu droen. Milék, boleh bertukar tempat. Tidak boleh, pak nikah nyan milék. Geukheun lé Imam Al-Alimul Kabir Al-Jalil rahimahullah. Geukheun lé gobnyoe, lé gobnyan Imam Besar Mujaddid abad ke-20, Imam Muhammad Mutawalli Sya'rawi rahimahullah. Peue geukheun lé gobnyan? Sesungguhnya nikmat lam donya nyoe, seunang na nikmat. Lôn na nikmat seunang. Lôn kadang-kadang, ék moto Pak Imam geumé pajoh bu, seunang. Lôn seunang, gobnyan, lôn seunang keuneuk ék moto gobnyan. Gobnyan seunang jih, pakon? Ka lôn ék bak moto gobnyan. Berarti tanyoe nikmat nyoe, meunyoe lôn na nikmat, nikmat lôn nyoe apabila dinikmati lé ngon lôn, seunang lôn. Ha, na ubloe moto saboh teumé duek sampéng bak moto lôn. Kiban, mangat that, nyaman, teunang. Nikmat nyang tanyoe miliki nyoe, manusia nyoe, dia itu senang apabila nikmat nyan dinikmati lé ngon-ngon, syedara, syedara, teunang. Geukheun lé Imam Muhammad Sya'rawi Mutawalli rahimahullah, ada satu nikmat di donya nyoe hana teunang dimiliki lé ureuëng laén, yaitu nikmatul mar'ah, itu nikmat ureuëng inong. Toh na ureuëng inong tapinjam inong droen siuroe? Hana lam donya nyoe. Hai tem. Óh nyan dak peugah, nyoe pinjam. Hanjeuet. Tidak boleh pinjam meminjam ureuëng inong, maka tidak boleh bermakna lam. Dia harus bermakna bi. Ha. Nyoe adalah pemahaman makna beda lam deungon bi. Maka roh jih ureuëng jameun di Aceh, watée geupeunikah, kon untuk geukheun bagi deungon, kon untuk bagi. Saya nikahkan anu dengan anak saya. Hana untuk anakku atau dengan anakku. Ha, tapi pakon na sah, nyoe kon peugah sah, hana sah. Bék jeuet keu peukara uroe dudoe. Ka sah bak bahasa tanyoe, ka taphom nyan. Lam Quran kon lagée nyan geukheun. Ha, ka tapeusah tanyoe, watée jih sah keudroe nyoe. Hana masalah. Berarti makna jih adalah, maknanya tidak mengikuti tingkat ataupun rahasia makna yang disampaikan oleh Allah dalam Quran. Karena Allah menyampaikan dengan lafaz bi, bukan dengan lafaz lam. Karena apabila dilafazkan dengan lam, dia itu bermakna tamalluk, bermakna milik. Maka nikah nyan kon pura-pura, hana pinjam meminjam jih. Toh ureuëng inong droen tiak pinjam dua uroe, nyan kon buet nyan. Ha, maka bék bermakna lam. Geugeusé lé Allah, maka hana geupakée makna lam, maka geupakée bi. Maka bismillahirrahmanirrahim adalah menyertai. Artinya Allah itu selalu berada bersama geutanyoe di mana saja. Ketika bersama Allah, fakana Rasul sallallahu alaihi wasallam hinama hajara min Makkata ilal Madinatil Munawwarah. Ketika Rasulullah hijrah dari Makkah kepada Madinah Al-Munawwarah, ma'a Abi Bakrin, dengan Abu Bakar. Fadakhala fil ghar, maka beliau masuk ke dalam gua. Óh lheueh geutamong lam guha, óh trok lam guha, faqala Abu Bakar, maka berkatalah Abu Bakrin, "Ya Rasulullah, lau ra'a tahta qadmaihi la ra'ana ya Rasulullah." Rasul, lôn yö that nyoe, kheun Abu Bakar. Watée beurangkat dari Makkah, hijrah takot geupoh lé ureuëng Quraisy, plueng dua Abu Bakar, hana laén. Abu Bakar geupakat. Pakon? Maka Abu Bakar geuboh nan Abi Bakr Siddiq. Siddiq, Abu Bakar Siddiq. Ureuëng nyang hana dakwa dan ureuëng peurtama membenarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupakèk tasydid lom. Jadi Siddiq nyoe geupakèk tasydid, hana ragu-ragu nyoe. Terus beristimrar zaman, beliau telah diakui kejujuran dan kebenaran, tanggung jawab, istiqamah. Jadi teuneubôh nan aneuk, teuneubôh nan aneuk, bèk neubôh Muhammad Siddiq, neupakèk tasydid. Tasydid nyan arti jih litadullu alal istimrari zaman. Meuteujih tasydid Siddiq. Nyoe beutôi jih sabe-sabe beuna. Meunyoe Siddiq, uroe nyoe beutôi, tinggai meuah keu peungeut tanyoe, tinggai beutôi lom. Hana, jan, hana terus menerus. Contoh, nazzalna, anzalna. Nazzalna itu pakai tasydid. Karena Quran watèe peutrön keu Nabi, kon meugeurdum tiga lagèe nyoe, bulat lagèe nyoe. Bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut sampai 3.000 padum na ribèe. Maka pakai tasydid, nazzalna. Ha. Jadi nyoe boh nan bèk salah ureueng. Ureueng watèe boh nan aneuk, kalau la YouTube nyoe bèrèh nyoe. Hana geuteupeue geuboh yue. Ha, geuboh, dia tabaca, ka salah. Ka peugah, alhamdulillah baca. Mana ada peugah? Abu Firat, macam-macam tu. Ha, jadi hati-hati, jaklah bak ustaz tanyong nyoe peue arti. Kemudian taboh. Ha, kalau Siddiq, dia itu istimrar. Ha, mudah wamah, hana ragu-ragu. Maka Abu Bakar Siddiq adalah nyang peungon Nabi. Otok lagu haya Abu Bakar geutanyong bak Nabi, kheun, "Lôn yö that Rasulullah." Pakon? "Lau ra'a tahta qadmaihi." Nyoe meunyoe kalon, kana guha ka damong lah. Nyoe kalon rot ateueh deuh, deuh tengok. Padub lah laba-laba nyan yak kalon nyan. Yö that Abu Bakar. Geukheun lé Nabi watèe nyan. Peue geukheun lé Nabi? "Ma dhannuka isnaini ya Aba Bakrin?" Peu kheueh gata, ya Abu Bakar, watèe tatamong keunoe tapike lé gata tanyoe dua droe lam guha nyoe? Tapike lé gata tanyoe dua inoe? "Wallahu salisuhuma." Ada Allah di sini. Nyoe na Allah inoe. Karena watèe tajak bunoe, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyoe tatamong keunoe inoe na Allah, bèk tapike lé gata inoe hana Allah. Makiban, treun lah ayat watèe nyan. Nyang ayat nyan neukheun lé droe tapi ya. Tapi neukheun hana teupat treun jih. Malam nyoe kupeugah di treun jih watèe nyan. "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Peuingat, bèk yö, bèk takot. Na Tuhan inoe, na Allah inoe lam guha nyoe. Geukheun lé Nabi watèe nyan. Allahu, wahai Abu Bakar, Allahu ghaibun. Allah nyan ghaib. Hana deuh Allah, toh nan deuh Allah. Hana meusidroe pun ureueng jeuet deuh kalon Allah. Karena li'annahu zat, karena dia zat dan ghaib. Hana deuh. Pakon geukheun ghaib? Pakon lé droeneuh kheun ghaib keu Allah? Ghaib arti jih na. Meunyoe barang nyan hana, hana geukheun ghaib. Bèk salah muphom. Meunyoe lôn kheun ghaib, arti jih na. Meunyoe hana, hana kheun ghaib. Manyèt, seumbahyang ghaib. Berarti ka na ureueng meuninggai. Pat, di Sigli. Nyoe hana, ata ka na di Sigli meuninggai. Seumbahyang ghaib inoe. Arti makna ghaib nyoe adalah maujud, ada. Bèk pike ghaib ka hana, geuboh nan ghaib karena barang itu ada. Kamoe ngon Pak Imam watèe mengajar, meuhôi mahasiswa, "Muhammad hadir, Fatimah hadir, Sulaiman ghaib," ikheun. Oh, ho jak jih. Jak peuleuet manok, hana jak sikula. Ghaib. Berarti jih na, hana jak pula uroe nyoe jak peuleuet manok. Ai peungeut yah, jak peuleuet manok, ka jak plueng nyan keudua. Gaib, berarti dia ada. Gaib itu barang na. Maka Allah itu gaib. Allah itu ada, maujud gaib. Allahu ghaibun. Allah itu gaib. La tudrikuhul absar. Han jiteumé lé mata nyoe, han jeuet kalon. Lagèe nyoe han jeuet. Wa huwa yudrikul absar. Allah itu gaib. La tudrikuhul absar, tidak bisa kamu melihat dengan mata. Wa huwa yudrikul absar, dia dapat melihatmu. Tanyoe han deuh takalon Allah, tetapi Allah deuh takalon tanyoe. Geutanyong lé Nabi, "Wa huwa ghaibun la tudrikuhul absar." Allah itu gaib, tidak bisa dilihat. Fa kaifa tudrikul absar? Bagaimana ganda kalau gaib, kiban takalon? Maka oleh sebab itu, karena Allah itu gaib, la tudrikuhul absar. Han deuh kalon. Beudijak jih keunoe, iék jih dihon nyang dijak awaknyan, han deuh ikalon tanyoe duek lam guha nyoe. Nyan baru teunang Abu Bakar. Nyoe rahasia bismillah. Hana peue jak cak-cak droe nyan, hana deuh. Han deuh ikalon Nabi. Bèk yo. Maka bismillah ar-Rahman menyertai Allah dalam segala aktivitas. Allah akan selalu menjaga. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dalam Fatihah nyoe dua goe teubut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim. Itanyong lé sidroe ureueng bak lôn, "Ustaz, nyan dua goe meuulang-ulang inan na, kiban na?" Meunurot droen, hai, meunurot lôn, ka keuh geuulang lom teuma. Ma kiban nyoe? Hai, biasalah, Allah geuulang-ulang. Tidak ada istilah tikrar makna. Kalau lafaz boleh ulang-ulang, makna hana istilah ata tasot. Hana jak peugah ata tasot Allah. Oh, peugah haba ata tasot nyan ureueng vitamin. Ulang-ulang, ulang-ulang, ata tasot peugah haba. Ureueng vitamin. Ha. Allah hana peugah ata tasot. Jadi, peue makna Ar-Rahman Ar-Rahim bak awai? Dan peue makna, nyoe ka tasambong keunoe dalam empat buah ayat. Karena tu hana tajelaskan hanjeuet. Peue makna Ar-Rahman Ar-Rahim pertama, dan peue makna Ar-Rahman Ar-Rahim pada nyang keulhèe? Ha. Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kiban makna pengasih? Pengasih Allah geugaséh di donya, penyayang, penyayang di akhirat. Nyan makna pengasih di donya, penyayang di akhirat, nyan makna bak nomor lhèe, Ar-Rahman Ar-Rahim. Adapun makna Ar-Rahman Ar-Rahim, Bismillahirrahman Ar-Rahim, bermakna adalah al-maghfiratun wasi'atun minallah. Rahman dan Rahimnya Allah pada bismillah, sesungguhnya Allah lahul wasi'ul maghfirah. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun kepada semua hambanya. Bubena jeuet dosa, illa syirk, kecuali syirik. Pakon lagèe nyan? Karena na ureueng teuk jak tanyong bak tanyoe. Droe bunoe neupeugah, "Phon tajak bismillah, bismillah." Maka kujak bismillah, kau roh peuleuet manok kiban. Bismillahirrahmanirrahim. Bak jak-jak. Ka roh meucue ata gob bacut, atau meutigong gob, atau ka roh meuteunak ureueng. Meunyoe neukheun bismillah dan jak gob, neupeugah neukheun bismillah untuk kebaikan nyoe, kan jak meujudi gob neukheun bismillah. Kon lagèe nyan makna jih. Ketika kita memulai aktivitas dengan bismillah, kemudian terjerumus, meutingét, meutalah tajô, meutalah jak, fa'lam, ketahuilah, segera minta ampun kepada Allah. Fa innahu ar-Rahmanur Rahim. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Meunyoe ka salah, lakèe ampôn laju. Meunyoe ka salah, lakèe ampôn laju. Pakon? Li'annallaha Ar-Rahman Ar-Rahim, lahul maghfirah, mempunyai, baginya itu punya kemaafan yang banyak. Meunyoe manusia hana, manusia teumpet até jih. Bacut-bacut beungéh. Oh lheueh beungéh, lakée meu'ah, hana lé, teungoh. Ka sithon, alah bèk thon nyoe, thon keuh lah, hana lé. Trok lhèe-lhèe thon hana peugah haba. Nyan manusia. Nyan salah jih bacut. Maka geukheun lé sufi, "Laqad katsurat dzunubi." Lôn le that dosa lam donya nyoe. Watèe kukalon keuhidupan lôn, kubaca-baca dari sejarah, oh ma, beu le that dosa. Kiban cara nyoe? "Walaqad alimtu," bèk tutah, bèk yo masalah. Sesungguhnya gata peugöt dosa nyan, peue gata peubuet, meujudi, meuzina, teumeucu, tapoh gob, padub le peugöt dosa gata. "Walaqad alimtu annal afwakal a'dhamu." Sesungguhnya keumaafan nyang na bak Allah nyan leubeh rayeuk daripada dosa yang dilakukan oleh anak Adam apabila dia mau minta maaf. Lakée amphon bak Allah. Ha, bina hana rayeuk. Bak Allah hana rayeuk dosa apabila dia mau minta ampun dan Allah memberikan pengampunan. Kecuali hana geubri peue rencana, bantat-bantat ju sampai meuninggai. Hantom lakée-lakée astagfirullah, hantom lakée amphon bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh sebab itu, Allah Subhanahu wa Taala mengajarkan kepada geutanyoe, geuajarkan bak tanyoe, "Wahai hamba-Ku, pakon gata brat that tadam sidroe-droe ureuëng? Pakon han takalon, pakon han tacok sifeuet Rahman dan Rahim bacut? Tapeumeu'ah sabe-sabe droe, bék tapaké-paké. Bacut-bacut putôh silaturahmi, bacut-bacut putôh silaturahmi." Hana peugah haba lé. Pak Geuchik ka beungéh ngon Sekdes, ka tan lé peugah haba. Ôn nyan ka beungéh ngon ka tan lé peugah haba. Habéh masa jabatan, awak nyan pih hana peugah haba lé, kareuna karu jameun. Nyan masalah jih. Putôh silaturahmi. Salah saboh dosa besar adalah naqdul ahdi lam Quran, wa qati'ur rahim. Peuputôh silaturahim nyoe, meudam-dam, meubeungéh-beungéh, nyoe adalah dosa besar dalam perspektif Quran. Pakon? Karena Allah geuyue meusambong silaturahmi nyoe, han geubri peuputôh. Barang siapa yang peuputôh silaturahmi, maka dia telah memutuskan hubungan dengan Allah. Allah berfirman dalam hadis kudusi, Ar-Rahim, kalimat silaturrahim nyan, Rahman dan Rahim. Rahman dan Rahim nyan adalah sijnatun minar rahmani. Silaturrahim nyoe lôn cok makna silaturrahim min Ar-Rahman, sifeuet Rahman dan Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman wassalaha, ureuëng nyang meusambong silaturahim, faqad wassaltu ilaihi, maka aku menyambung dengan orang itu. Ureuëng galak meusilaturahim, Allah nyambong deungon ureuëng nyan. Faman qatta'aha, ureuëng nyang peuputôh silaturahmi, faqad qata'tuhu, maka aku putus hubungan dengannya. Hanjeuet, hana neuadék yah hana paih, ngon mak cék hana peugah haba lé ka meuthon-thon, ngon adék mak ka teumeunak-teumeunak, hantom lé ziarah. Hanjeuet, hana peue seumayang pula pingkui, jak meuseujid inoe pula-pula pingkui, hana peureulée. Faman qatta'aha, ureuëng nyang peuputôh silaturahmi darah pertama, kemudian dengan ureuëng gampông, faqad qata'tu, aku putuskan hubungan dengannya, kata Allah. Meunyoe ka geuputôh hubungan dengan Allah, keupeue pula pingkui lam meuseujid, hék mantong. Maka oleh sebab itu, inilah rahasia Ar-Rahman Ar-Rahim. Demikian, Pak Imam, untuk uroe nyoe cit saboh ayat sagai. Teungoh tatamong lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.